Lakha 21 Borjan constituency angkang Upper Hatoka havar along sorkar pen ingdeng nerkep an students aphan kepacharliji avarsai keme piponlo, lake Hatokajan MV School henlo. 2004 aningkan si labangso school kepangnipon. Lapen kadokave students mate lo kecharli asomar aphai lake bang 146 do. Lapen teacher mate thanbang bangphli do. Headmaster Daya Shankar Pandey pen nangkepachinidun ke lo kecharli asomar aphai kemesen ajok additional school building abang nangkepi akenangsot lang. Lapen headmaster lapen teaching staff aroom ta akenangsot lang. Lasi authority atum nangkelangpi ponji aphan kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.